COVID-19 coronavirus funso langa linene lokuti mene mundimeti right tayambuyo mu anthu mati makamba za vision 2020 kuti dziko lizatha mu 2020 so is this it? 집을 떠나고 있습니다. 시민들의 불안 심리를 잠재우기는 쉽지 않아 보입니다. And will be segregated at the camp. Ngofuna utesa dziko limunjira mtundu wateno kungouzira mu mpweya mu dziko li tose right and we all dying like that way softly. Tsiku ndi tsiku anthu akufa chifukwa cha nthenda imene ndipo mpaka tsiku la lero lino sipakudziwika cure ya mankhwala amene wawa komano pali zinthu zimene tingamachite so far. Njira number 1 osamapasana moni wapadzanja. We must minimize physical contact with other people and encourage the elbow greeting rather, which is this. This. You need to bump. Bump, don't shake. Bump. Mwafuna pasana mwe bwino wapazanja tizivala mmene mavalira mpira wa bambo muja kuvala mpira ngati kuvala mpira wa bambo muja kuni kuvira nazo tikapasana jonjo koma osati plain. Njia number 2 makisi. You may now kiss the bride. Yeah. Come kiss her. Makisi ateletu makisi mupe wa nthenda imene ma flying kiss aja tinasiya kupanga aja nthawi ino ndiyo tazigwirano ntchito komanso osayiwala tiziyenda pena paliponse ndi botolo la madzi tizisamba m'manja pafupi osagwira nkhope yanu ngati kwatuluka chiphuphu zingochiyang'ana pa glasi zingochiyang'ana nthawi sinafika izafika nthawi yochosa muzachosa matima mpira maskulu mwadimaki misika titsekekayo tizikakhala m'manyumba ino sinthawi yoyenda ena anu mwina ndi mwayi wawo anakusowani kalekale muzicheza ndana pakhomo. Malangizo ndi amenewa tamva ndipo titsatira. Komano ndili ndi funso lino yake loti ndifunse kaye. Anthu awa za nthendayi awuzidwa akuzidziwa koma. Guys, musakhala anthu ozikonda mwayeneka kwa auza zoti kuli nthenda imene anthu sakuyeneka kutuluka m'manyumba azikhala m'manyumba. Anthu awazoti dziko likutha 2020 sakudziwa wapanga mapulani a 2024 nde I'm just wondering za nthendayi mwauza chifukwa malangizo okhala m'manyumba aja nde tawamvesa bwinobwino tawamva koma kodi tikavotera m'manyumbamo tizikavota tili m'manyumba kapena mopanga WhatsApp group right? Yeah, WhatsApp group ya make that is simple sinangazolinga zanu zitheke mukwanilise maloto anu kenako ife timwalire inu mutsalira kuvoterani ene akadzikono.